To lasi pini labangso video pen abangke nanglitum aphan neli sonni a-video nangpaklangji. Ihin pen nangdamlo pulotangte labangso video abangke alangtum a-video aphan isi reply kipedun lapen angko dusla angko ahin kaprek pen nangdam thulo pulotangte labangso video abangke roasting. To lasi ilitum labangso a-video apor aphan langno ni pin pen pangcheng pon phitlonang. Kechengsi abang itum kelangdam nangji a-video abangke labangso video. Labangso video abang lake Jenu Vlogs a-video. Labangso video along alang Jenu Vlogs kipu abangke itum hem ingni lun pen sitame mate chepadukde pin pen sitame ilitum mate dukde pin pen sitame ilitum tangka kelong joike pu. Tangte laso alam Jenu Vlogs kaningje ahokji ma? Te alangli kipu ateng pulotangte ilitum tangka abangke itum Facebook, YouTube along pen sitame itum long. Lapen angko isi kipu tutulang lahai along pen itum YouTube, Facebook along pen itum tangka kelong joike pu. Tangte joike lo ma? Nangli ta klemlo, neli ta klemlo. Tangte nangli poisa longlo ma? Tum nephan nang bisas sida tahai. Lasi la laso clip lang. Social media ahin along sitame penang an itum tangka kelong joike pen nanglitum ingni lun pen. Lasi labangso Jenu Vlogs kaningje tang alam nangtum nangning chibiding tude. Teng pulotangte YouTube alongsi alang keklem paphrang cheng. Laso apotsi alang ningkan hinglo keklem nang. Alang keklem kecheng ahut pen non ahut abangke cheprek piklo. Halabangso kacheprek along alangli ethe alam kaningje tutulang. Halabangso alam abangke non abangke itum joike pen mate short video pen sitame itum monetize longpo. Short video le ilitum methang YouTube channel along upload sitame itum monetize longpo. Labangke nangli ta chinilo, neli ta chinilo. Athema itum a-YouTube Studio a-app arlosi nangklang hamlo. Lahenlo jo. Bonsitame neli nangpachinipo ethe alam. Itum long form a-video mate akiding a-video ke-upload pen abangke ilitum aphan YouTube along ningkan isi mate last 365 days an ahormu a-views punoi, a-hours punoi labangso angbong an pensi itum aphan nanghisap si nangbibi. Mate la last 365 days along. Pini pen ha nangli keklem kecheng an 365 days angbong. Kopipi kosonson konanat pensi nangli views kelong ma halabangso a-views, a-hours an, watch hours an sitame halabangso arni pen pini ansi nanghisappo. Bonsitame YouTube Short along abangke lapu kali. YouTube Short along abangke hadak ke a-watch hours te kenangji kali. Hadak itum kenangji abangke pilo, hadak abangke views te kenangji. YouTube Short along abangke pini pen 90 days an mate last 90 days angbong an a-views abangsi hisappo. Mate la 90 days an angbong along a-views an abangsi nanghisap pipo. Labangso alam abangke nangli YouTube Studio a-app arlo sitame theklongpo. Lapen Jenu Vlogs sitame labangso alam ke thanlo, lapen neli sitame angko puthot nangthandun thulo. Tangte labangso 10 million a-views kelongji joike ma itum Karbi Anglong along especially. Alangli Hanse sanghu pen kapangdak pon ateng pulotangte itum monetize longji aphan mate tangka kachepelongdunji aphan joike. Tangte itum YouTube Shorts along pen tangka kelongdunji joike ma itum Karbi Anglong along. Lasi neli ethe alam nangthanpo, nangli jongsi YouTube Short video ke-upload pen loksi nang channel abang pamonetize ji pulotangte labangke nangmang anta chehirdunri. Jongsi nangli jongsi Karbi alam pen loksi pamonetize ji kamatha pulotangte. Nangli le jongsi Karbi pen akaprek alam thek mate English alam, Hindi alam, Assamese alam thek pulotangte nangtum akaprek short video along pen sitame nangtum monetize long unji. Bonsitame Karbi ma Karbi alam pen det abangke itum monetize long un-e. Lasi short pensi nanglitum YouTube amonetize ji pulotangte labangke mathadetri. Lasi nangtum akiding a-video bonai pen le pamonetize non. Kopi apotsi neli short a-video abang bonairi lapen long video le bonai non pu nangkipulo. Athema ilitum Karbi Anglong arlo a-population abangke ilitum 1 million an amonit anta itum lele lang. 10 million a-views kali, 1 million a-views anta kelong un-e, kelong un-e ma 90 days angbong ke. Lasi Jenu Vlogs kipu mate Generalson Hanse kipu online pen mate YouTube, Facebook along pen itum tangka kelong joike pu abangke ethe alam. Jongsi lahai along pen le tangka kelong joike pulotangte bangta sakuri ta ar-i hur helo. Ladak YouTube pen le jongsi ingni lun pen poisa long pulotangte bang sakuri keklem atum ta amethang a-job pen che-resign lapsi YouTube akam klem rongpo. Labangso Hanse sanghu penang an alam kethan le ma, bonsitame than an than amat ha badusi kejut apor abangke neli ta lapu-an chini-o-e, nanglitum YouTube along le search ra mate langdetnoi puko. Neke chobai alam masap ta ningjeje, chobai lang-ik tha tema jo. mane isi hedi research kuri chetha YouTube along kosonsi monetize papleng nangji ma lahai hedi mane lahai apot lang pon bom mon menmen keklem tong, video monai lo pura direct upload phit ke nangne. Nangli Jongsi nangli rat aphan kethan paklardak thekthe le putangte kopisi nangli video kabonailo? Lason lo pulotangte nangli pen politician atum kacheprek kopisi kedolang? Anta komatne kacharli lang putangte le pu comment nangpidun abang dolang ma? Lasi nanglitum ador kesonai apor neli video kelang pen nangkachephalangno dun apot suri suri kardom pajir-iklo, kardom.